Jotono lamsuko Kokborok labdari channel Bangalore tongi chini tiprasa hamkrani bagi samunkane dara Jhon Debbarma kha khamai kaisa live video ni bisingtei blackno nangkomani kok sawi khanarika je I samungrono naikoli tongnai ojama eba sarkarno kok kasarkha sarkari property no sarkaro thikhaina nangnai hene sunor bohankai full video naye dara Jhon Debbarma ni kokno bahayangjak comment kesana tapodi te video no share khadi joto Lukuno kam hame nugi semanthung. Kaisa picnic spot hangkangkai je ang saima matei hangkangkai borok tabuk ni siming no tabuk October hai ke September siming no prepare khai tonga nongo lama Naithok ke jaga Naithok ke bolongrok sap khai khumno tebo Naithok ke hogei kai tilui mage mane charji gitunya tebo Naithok khai tona nongo tamni bagi hangkangkai Jesik Naithogo chini park jesik Naithogo asuk no buyobo ni bagai kok sanai Naithok khnai en asuk no ojagawo borok rok bo beranyan bagai phainai phaike hangkangkai borok okok no bo sanai je Khumulwng park belai no Naithok khnai but naina ji tak phano kun phan ready kri I don't think omo takalai bo soro ready khayen ne bro tekaisa kok kaisa jaga develop ungma bai kaisa ni siming profiting ya kaisa sing benefiting ya ok Khumulwng park Naithok bai or tourist phaima bai obviously moto sarkar ni andaro government ni andaro ADC government ni andaro kalayo obo bai ADC government siming bo benefiting ya omo bai kabangma gana gini tongnai je dugan renai je ojagawo mani phalnai sarkar ni roni dugan bara na uri tong brong jotto mane jotto ne se o Khumulwng ni o pargo je tourist phainai rok ni upor depend khayu tabuk khoroksa family ba kaisa family beraina phaike hangka pargo kaisa family beraina phaike hangkai bo park sing beraya bonini awang bangai phalke awang bangai chai thanai borai phalka hangke borai chai thanai nini thendri phalka hangke thendri chai thanai badini kabangwa manai jemon brok family phaike hangkai mai musong chalai nei mo haipano thok phalnai bo labung sinai marketing phalnai bo labung sinai mosala phalnai bo labung sinai mane joto digi 3 lakh kentu abon bagai tam khanja nang hangka chini je jaga tabuk Khumulwng park Most tabuk sung somoy tong sini tebo Naithok khanyar ganango. For example, bo bahai Naithok to Naithok no but je Naithok ganang mosik Naithok yang tong ka ang example phuno ganang. Tabuk kok ni kok ozabra rok obahai bolong heng tong mani oborong no borong thani jotte equipment tong machine tongo. Nanya ji ayang rogo charai rong ni thungjang nai korok tabuk ni simung ne ekdom paint khayei Naithok ka ekdom kusung saja ka ton ka hangkai tebo bui berainya phainai tebo sarkar ni benefiting nai tebo oro je gana gini dugan doi tongnai je ব্যবসা khai tongnai public rong ni bo benefit tongnai ang hanya konya musungo joto nai tongnai rong please share khai di tam ni bagai hangkai I think chini tiparasan jaga rok jesek develop ngi mano asuk no chin tibara sa dopani bai kaham ngi mano tak for example ko ango jaga pul rok no ranga gi phai kayango I think ango jaga wo 2011 phaimani tabuk o pul rok tebo Naithoke kaza korma krang jes ke ban rong ruwi tola judi lama rok Naithoke oro rok khumrok kayo bolong rok no hogoi tong khangkai ba o bolong rok no hogoi tebo Naithok tongkha jesik Naithok asuk no chini thani public attract ngai phainai kabangma picnic sanai rok phayo jaga wang nugo kabangma picnic sanai rok phayo kabangma borok phaiye disappoint bung thango ta chengkhnama ba Khumulwng park Naithok honi khnama ba nas Naithok yebla moi hini saitham khano so mo gangka pura ADC hapang je jaga wo Khumulwng chini ADC ni headquarter hanjago mo pura tiprasani bagai opoman hai bodnam hai kalayo semia moro gufuru khulok jakno baje furu khulok na furu Naithok nangan hingkha khayo oborok tebo Naithok khanya nangoni
to milik khai Naithok khai tabu ko lama siming Naithok khai o jaga o I think phanya tongna kebo okara borok ba I think bubagra phan phayo no kholok sogman bagi mo siming jaga Naithok omsuk bai kaisa park Naithok je boundary jak park o jaga o abo jotto sa Naithok ngano haike je kaisa park Naithok khanjago kaisa jaga developing go abon hoite je borok phayo belai nya nugui tamjen bakha tong thogi haing tongkha onek din poro nungman mane agi phainuk phaipuru apuro to park ketal khu apuro tesa Naithok nungmani battabuk ekdom mane tam sanai parawo nok tang kalangai o agor talao bara tongine rokni para haing tongha 3-4 mas pore phaine phemen bolong ungjak aba herong tongha tiles kakjak tiles sujagya semi aron toija phai phelia but Naithok torkhano mo hairok mo tabuk ni siming nei ko mo rok tabuk ni siming no Naithok kusung kha ton kha hangka chini jefro picnic season ngo chini jot to gana gini ব্যবসা khai tong nai public thung jaspa nong thung lapang nani but tabuk su joro te kono preparation chna jagya nugui bele wana kha I don't think all light chang na nai kungma oro just obashim chalai chang tong nugu light dok chung jagya mohanyo kabangma lamani light dok chung jagya nugu namno chini je tui phang chung na tui dului tong nai rok je Khumulwng no tui dului tong nai rok jodi kisi sa nasika hangkang ka ba bela nya Naithogo jotoni bagui nyo faidango so aborong tui nyasige koksaka hangka ba samung khaike hangka ba bela Naithogo ta ang just oro kuno complaint na hane okogno samaya but hepeno nijina sema haba jotono Naithok khanya mo sungo nijini para nijini nok thai jaga hangka joton Naithok khanya mo sungo but ang sa chung mo sungo bitang nai ba obo ani personal property boya jang phai ang hajra nai ang khairo wana ang sanam ro wana ang Naithok ron sanani government property government Naithok khanya nang